ini kita akan memainkan game yang namanya PPBSP MotoGP. Dan kali ini kita akan memainkan gamenya lagi. Dan seperti biasa ya, kita udah lama Kak. Dan gua belum pernah main ya, tapi gua dulunya pernah ya, tapi gua juga sampai sekarang gua belum pernah yang namanya record main pakai PPBSP ya. Jadi tanpa lama-lama langsung saja kita memainkannya dan let's go. Oke, dan kita sudah masuk dalam gamenya. Dan ya seperti biasa kita bisa menggerakkan ya. Sebelum itu kita akan klik list. Jadi udah ya, selesai ya. Kita kira klik Namco. Oke, running slow, the frames kit to copy when slow. Oke, kita klik start. Ada
kejadiannya guys. Ada kejadiannya guys. Ada kejadiannya. Oh kita jadi apa guys? Kenapa sih? Gak ngerti guys. Oke, kita akan new data X. Kita klik